Malawi Brief. Mkazi wa marehemu Meja Aidini amene anali aircraft engineer ku Zomba Airbase wafika ku komiti yomwe ikuyendetsa kafukufuku ya ngozi ya ndege yomwe inachitika ku Chikangawa. Iwowa ayitanidwa ku komiti kuti akathe kulongosola zomwe akuziwa za amunawo makamaka zokhuza ngozi imeneyi. Nde tamveserani zomwe iwowa akamba. Tinayankhulana bwinobwino pamene paja ndi Kamdi was like zikomo kwambiri ndakumva. Tinasiyana nawo pamene paja but ine sinadziwe kuti mmene ndimayankhulana nawo mmene amafunitsitsa kuti andiyankhulemo amangondiimbira mafonimo nkuti iwo aja anali atapsa mtima kuntchito anachokako. Koma ndinazindikira madzulo because I went back to check on him. Akundiuza in a happy mood now. Kundiuza kunena kuti guess what that what ine maganizo manga ndimati ndekuti ulendo uja apanga nanga ine sindikuzidziwa kuti kodi administration yawo imayenda bwanji. Guess what that what atoti ndiyankhula mucha ndipo I was very relieved and I'm relieved up to now. Ndinabwerera ati kupita ntchito ndetuti kuti munachoka ati nachokako ndinabwera kupita ntchito ndagwira nomo mpaka tsiku lonse ndalitani ndalimaliza. Ndeti naseka pamene paja kuti nomo da moyo udzipitirira basi. That was Thursday. Friday anandi imbira phone mamawa ine nanyamuka kupita kuti ndikayankhulana nawo bwinobwino pa network. Nimene amandiuza kuti nthawi yatha zibwerani ku nyumba. Ine kutsala kumene ndinatsala kwakukulu kunali kuti sindimatsalira chimangacho koma ndimatsalira kuti tikumbitse Ntedza. Ntedza sunachite bwino or even chimangaso sichinachite bwino ngakhale tinapita ife ni ma empty sacks ambirimbiri tinakapeza kuti chimanga sichinachite bwino. Ntedza umativuta kuti aganyo amati kuyamba kukumba chifukwa chokuti amayendera kuti amalipiridwa pa ndowa. It was taking time kuti ndowa yawo idzadze amagiva. Asiya tena kuti mpeso ena. But what he said was like, zibwerani ku nyumba nthawi yatha. I want you home. Tizapange finalize zina ndi zina zofunikira. So ine naine akumvera. Komanso nalinso tatopako ineyo though nimapanga za ulimi. Iwo ndi amene anali odziwa zimenezo than me. Ine sina zolowere mene ndakulira zinthu za farming. Ndinauza kuti ndezitha bwanji za Ntedzazi. I know your sister is there for elder sister wanga amakhala konko. Ndi amene anatipezera somalo. Amandiuza kuti your sister aona zimenezo kuti apange finalize. Zisiyene zimenezo muzibwera. Basi nenangomalizitsa zina ndi zina zofunikirazo. Saturday mamawa nanyamuka around jama 6-7 uyamba ulendo obwera ku Blantyre. Institutional house ya munanga inali ku Zomba ku Air Force. Kuma our main house is in Blantyre. Nene ni makao Blantyre ndiana. Ku Zomba kumakhala Garden Boy. Komanso chifukwa chokuti kunchinjiko tinadzapeza mtsikana wina amene anali mwana wa skulu oti walephera JC koma amene oti amafuna be skulu ataphunzira iwo aja so it fit ndi ineyo titakambirana kuti mwana ayo akuoneka kuti ndo wanzeru koma chifukwa chopanga tonana amagwira ntchito ya mmafamu maganyu. Tinamtenga mwana amene uja anakamusiya ku Kobe ujeni ku farm. Not ku farm. Kukobe Barracks Community Day Secondary School. Ndumene amaphunzira ndenda amene amakhala nyumba ya ku Zomba. So ine nanyamuka mapiro Blantyre from Mchinji. That was on Saturday morning hours by 8 June. Ndinaenda apo ni Ntunda wautali tikachoka kuchimwankango kufika so pa boma ni Ntunda kuti tikapeze ku boma. Kufika pa boma I delayed if I didn't ndi soya wokuti ndigaitse ndipange mafuta.
So amafusa kuti mwafika mwadutsa Lilongwe. I was like, no, I'm still in Nchinji. I would intamabwerani ino. Dedo dada ndibwera tifika. Easy. Tinanyamuka pamene paja, titamaliza kupenyetsa soya uja. Kutenga mafuta athu kunyamuka, kumabwera ku planta. Koma chimene napanga notice ndichonena kuti amuna anga ine amama mowa koma kalirawo. Koma nthawi imene anali ndi ine anapezeka kuti mowa uja kusiya pang'ono ndi pang'ono. Koma this day ine ndikufika ku nyumba ndinazindikira kuti iwo sanafike. He called. Ine ndisanatsike ndi galimoto momwe. Muli pati ndikuwauza kuti andalowa atu ndili kumpanda. Apapanso ndikutsika koma ndatopa. Ndi anandipanga inenso ndikubwera atu ndayima pamapanga pano. Ndinatsika ndimataya madzi. Koma ndikukuzizira. Ndi amuna anga ndikuwadziwa. From the tone I noticed kuti mama mowa. Ndeyiwo anadzanduza kunena kuti ida sikwambiri koma ndamwadi. Nde we just joked about it kuti mmadikira kuti ine ndichoke nde mukamwemo. Anabwera ku nyumba. Abwera ku nyumba. Mena amabwera ku nyumba fa uchoko mapanga ndi kwathu sikutali. Ku nyumba kwathu ndi kumachinjiri. Ku machinjiri wake Swalimbi after market kutsetsereka. Nde anafika ku nyumba. Kufika umene kuja anafika onduza nkhani. Nkhani zimene amanduza kunena kuti akuti mowawo ni mamwera dala ndaumwa ku Messi. Ni mamwera kuti ndikumane nda immediate boss yanga. I wanted kuti ndamasule kandalalatira kandango amasula koma ine chimene ndikudziwa hani ndangwauza za chilungamo zenizeni kunena kuti zimene apanga si zinthu zabwino. Adzapangira munthu wina sadzachitenga bwino. Ndi kuti nkhani yake yomwe ija akuti ine mangoyenera kuti ndimasuke ndauze kuti adziwe kuti I didn't like it. Though I accepted koma I didn't like it. Ndi kuti ndeyiwa kuti chana he's still insisting kuti he's not the one. Directive yachokera ku head office kuti ine ndichotsedwepo. Oh, okay. Chabwino. Zisiyene zimenezo ati koma adere zopanda ntchito. Soon after supper, kunabwera phone yawo. And amaoneka kuti anayimbirawo ndi workmate. Osati amaoneka koma anali workmate. Chifukwa anafikira because we were close tinakhala sitting room mpando umodzi. Munthu uja anafikira unena kuti bwana muli ndi ulendo mawa. Nde mungokhala mukudziwa. Official communication will come. Kululendo oti mukanyamule maliro akasambala. Amunanga mawa amene anayankha kuti I lodge that. After kuyankhulana naye munthu uja tinayamba kuyankhulana and he was like I'm surprised. Kasambala ampatsa state funeral. Nde mawa akuti tidzipita. Nene ni mauzo lida musapite. Mesa mwayirondira nitsa I took advantage kuti anachirondira nitsa. Ndati mwayirondira nitsa kuti ndizibwera musapite. Stay with your family. Ifeso takusowana. Nde anapezeka kunena kuti ananduza kunena kuti sindipita. Koma amuna anga ine ndokonda ntchito kwambiri analokonda ntchito. Oti ine am a business ready sinagwirepo ntchito. Since I met him ndimakhala ndikuapanga encourage kuti musimungangopanga retire. Simungapange resign tizipanga ma business. You are very energetic and still young. We can be making more money than izizongopangidwa order around. Ino madziwa kuti anthu akakhala pachikondi in their first days.
amanduza kuti zonadi machazi chipezeke chochitika ndisiya. Koma leta anamba kuti ndisiye kwauza zimezo. Tsiku lina tukamba ine pozolowera kuti amandiyankha bwinobwino. Anandiyankha mopsa mtima kuti mangolimbika madana ndi ntchito yanga ifa chani. Zimenezo ayi. Ineyo ndidzasiya pokhapokha nditapeza chochitika chenicheni choti ndisiye kuti this I can do. I've seen ambiri ma officers amene anasiya ntchito anasauka. So I don't want that. And I was quite kuti izi nzosafunika kuti tizizikambaso. Nde on this particular day ndali mwayi wanga ndi umenewu. Mwina ndingotengera ka excuse kuti chadzana alija atakhumudwa. Mwina andimva kuntchito kusapita koma amuna ngaina makonda ntchito. And anandivomera inonse zoti kundivomera kuja kuninamiza. Chama 4 a.m. or quarter to 4 a.m. on 9th June. Anandidzutsa. Koma apa nangofikira kunena za uku pa 9th June after munthu uja atayimbira phone workmate wa uja kwauzoti bwana kukhala ulendo. Official call ija inadzabwera bare after 10 minutes kuti mukuyenera mukatenge zovuta za akasamba. Nthawi anauza kuti 8 a.m. Tinapita ukagona muja ine magona ndikudziwa kuti amuna nga ndine tagwizana kuti kumeko sapitawo. Koma kudabwa kuti 3:45 a.m. akundidzutsa kuti ndifuna ndikonzeke ndizipita kuntchito. Ine I was surprised kuti muzipita kuntchito kutani. Mr. we agreed kuti simpita kwati I'm a military man. Kwa metu kulibe no. Timangodziwa yes. You say okay, I need to go and do the services. Nalumbiratu ine. Oh okay. Kuma inepo ndinalaira kuma I didn't like it. Kumabe I had no choice. Kuma kwavomera kuti apite. Anapezeka kuti anadzuka. I did my wife duties. Nadzuka for kunali kukuzizira. I prepared water for him. Kuti akasambe. But the good thing the geyser was on. Magetsa madzi analotenta. Anapita ukasamba ine mene amapita ukasamba I went kukapangira breakfast. Mene at 5 o'clock he was ready. Ananyamuka chama 5:30 kumapita kuzomba. Anandoza kuti makonda ntchito mene makondera business ni mene makondera ntchito. So I have to go. Kupuma ntchito, kupuma kuti wapuma ntchito ndende kufaru. That's what he told me. Ngara kuseka. He was my best friend. We used to chat a lot. Ananyamuka mapita. I remember anadzabwerera so for ine nankhala pampando pa dining sinapite kwalondola ukuthi ndikatseke chitseko. So he came back. Kuti dad atene mukatseke chitseko. Ananyamuka. Mundigwira pankono. Tinapita. Ananyamuka nayo so imofu nenatseka chitseko ananyamuka. Atafika kuzomba. Anandimbira phone chama past 6 kandi oziti kota chama 5:30 ndaiwala bwinobwino. Koma anandimbira phone kundiuza kunena kuti you can't believe kuti nthawi jaso yasintha kuti tuni masana. Tenda boeka bwanji bwezi ndikupuma. Ndizipanga chani. So I told him utangopita kunyumbako. Mukatani? Mukapume rest munalawira. He said okay. Ndati mukapume after upuma kumunyamuka because being an engineer amaine upezeka passport. Ndikugwira ndege kuona kuti ili bwinobwino before my pilots asanafike. Then now so just go and rest. Kama kwana jama past 8 mu 9 that's when you can go back kuti mukayambeza ntchito. And he said, yeah, that's what I want to do. I'll do that. Ananyamuka ndikupita. From that time, sitting and crying. Anazanduza nthawi imene amanyamukano kuti akupita kuchileka. Atanduza nthawi imeneyo kenako anazanduza akuchileka kuti tafika.
ine chimene ndinafunsa ndichoti koma mwadya, anandiuza kuti mmemo kupangidwa prepare kuti tidye. Okay, fine. Amuna ngana lokonda nsima samakonda ma junk foods. Olo zitavuta maka kwaphikira mpunga samakudyera olo chips. So kumene kuja after that anandiuza kuti tadya, let me prepare for work now. Sitinayankhulanenso until nthawi imene amadzanyamuka madzulo kuti atenga zovuta akupita nazo ku Zuzu. Koma on the way he didn't communicate as usual. Chifukwa amuna anga ntchito yawo atha kungokuuza kuti touchdown Likoma, touchdown Kalonga, landed Kia. Another minute or another hour akuzaso touchdown Likoma, kaya touchdown Kalonga. Akati touchdown samatanthauza kuti atera iya. Koma amakhala kuti anaende ndege zawo zina zazikulu za MDF zinali kuchileka. Zimene zija nzokuti sizingapite kukatera pa Likoma, sizingakatere pa Kalonga, only at Kia. Amatha kupanga zimenezo pa tsiku mwina 3 times. So he noticed kuti sindizikonda. Ndepena amatha kungondiuza luti limodzi kupanga, pena adziseka. Akuti whether you like it or not, ndi ntchito yanga youluka mwambamo. Koma sindikudziwa chimene chinkandipangitsa ine kuti ndizingokhala ndi mantha. Komano nkuzapezeka kuti on this particular day mene amanyamuka kupita ku Zuzu, he didn't communicate kuti mwamba mwakuyenda bwanji. He didn't. Pamene nthawi zina amatha kuti takumana ndi mphezi, mwakuti. Koma apapa ayi. Afika ku Zuzu anandimbira. Anafika mochedwa anandimbira. Andimene amandimbira anandimbira kuti akukadya kuti afika ku hotel. Anandimbira kuti akukadya ndikundiuza kunena kuti weather sinali bwino. Taenda movutika. Nene nkudzakumbukira kuti maybe that's the reason why sanandipange text. It was okay. I had no problems. Ndipo sena ndayanga kuti ndimagona. I slept the whole day. Chifukwa chakutopa. Ndiye anandiuza kuti koma there's another communication. Kwabwera directive yokuti tikanyamula a vice president. Kuchoka ku Lilongwe kubwera ku Zuzu. Kuti nawo sakapange atende maliro ku Nkhatabe. And I said okay. Tilawira kwambiri mamawa ndesiticheza ndigone ndipume. Okay, fine. Anapezeka kuti agona. Ife kwathu kunapezeka kuti kuli blackout. That blackout inachitika. Ine nazimitsa choyambirira ntaona kuti battery langa kupita ku low. Nazimitsa mobile data. Kenako phone shut down yoka. Mama wandinalawira going kuma premises ena. Fa magetsi kuzima kwake anazima mongo sankha malaini. Kwathu kunalibe magetsi and some other houses, but some houses had lights. Ndeti napita kumene kuja kuka charger phone. In a phone nduka charger. I went there around 7 but 10 June. Kenako chamapa state phone yanga imalira. Chifukwa tamba kucharge, I switched on the phone. My mobile data naiwala kuyatsa. Kunabwera phone. He called. Ine mawo yamba kwafusa pozindikira kunena kuti ndachenjerere fa nthawi zonse. When I miss his calls, he could joke. Kuti kodi umayiwala kuti uli ndi mamuna, Ndeneyo I wanted to beat him on that. Ndinafikira kwauza kuti kodi mwayiwala kuti muli ndi mkazi, Ndiye anandipanga achoka iwe mapazi yako.
iwe ndambira kaleka kuyesa phone yako simagwira and check your WhatsApp ndakutumizira message 6 mama ine nduri iye phone ujene ndapanga nati phone yetu inazima kunyumba kuja magetsi kulibe ndimene anapezeka kuti tikuyankhulana akundiuza kuti basi panopa ndigwire kantchito. We didn't talk for long. Zinaize kuti nthaya ntchito ndigwire kantchito basi ine yasaso mobile data ijakuona adi kuti ati 6:06 am ananditumizira message kuti afika ali kujeni ku airport kunzuzu kumano later chama 9 kandi past 9 manager mama omwe anadzandimbira kuti tupangano za ntchito vice president abwera afuna tizinyamuka. Okay, fine. Ninadzaimbira so phone chifukwa there was a certain message I wanted to give him kumana ndiyankhula modula muja kuti he is busy. Then later at 9:42 am anandirembera in route Zuzu pa 9:42 in a message janayankha pa 9:43 koma kwa ine naona kuti ndachedwerapo because amanjoya immediately akakutumiza message wayankhe pompo ine nayankha 9:43 because nemene nayona wishing him the best. And at that time kunali kungondidziwitsa kuti ali mmwamba atsala pang'ono kuti akafike kumene akupita. That was the last communication imene ndinayankhulana ndi amuna anga until ine ndinachoka kulowa town fati nkakagula mansalu zatsikana kugwirizira ukwati. Ine mene ndinalowa town ndinali busy, ndinalowa kumashopu kuchoka kumashopu nimene nimapita mgalimoto kuti atsikana amafuna be kumalizitsa zina ndi zina zimene ine sizimandikhudza. Ndi nakalowa mgalimoto kwawo zoti ndikakudikirani mgalimoto nakakhala mmene muja ndili mgalimoto muja. I sent him a text at 12:42 inangojonga kamodzi